Dhansari APHLC Party CC atum pherang kya mai kangni. Bukulia Sport Association atum pencepatur pipongsi Langper Cricket Tournament T15 angdung giti. Kalitang namrata ing tipiaphan apran karmudet atum aphan sodak kangsai pinangji pusi Dhansari APHLC Women Wing atum sodak pen ke hangpon. Kalitang namrata ing tipialam kia puthak pen inut prasan Saddam Hussein aphan nagong right komsai kia atum kangnang pon. Aprang se birta kila rado anaphan kardom pajirlo kardom non birta than jebang sami ojang terangpi non arju ikha birtang tonpen. Jakhong ni phai krisir kebarni Dhansari APHLC atumpen phirang kya mai kangni. Kedamtang jakhong ni phai kritrok siarni hidi sajir pathwa klamalong BJP mass joining along Dhansari APHLC CC pen kacepa okdun puke ahokali. Dhansari APHLC CC pen ki majok ta cepa okdun de. BJP ya tumamatsi BJP along kacepa okdun thu. Nonamat ke Dhansari APHLC party aphan ki kroyara tum an ke du thiblang. Lasirata tum mang hudunang ni pusi Dhansari APHLC CC atum pe. Surya munit pusi alang libang te paklang le hai. Sita lagi kali kunda munit ne ni tum Dhansari CC community tum chini ne alang lipan. Bos lagi fake amanit. Tangka kitu kemudian ame ke the tum lah. From BJP to BJP laso mass joining bangke. Dake APHLC indu tawe lasirat tu manghunang ni. Lalu. Pachini pon. Tang dak disajir pathwak lamalong labangso BJP mass joining labangso mass joining ke total effect athela ke BJP ang bongsi BJP ako ke pachiyon thu alang litum BJP la PS level along BJP ke claim atum si la puson si non CM aphan ke palu la si nilitum dak Dhansari APHLC aru along CC committee member pesalang litum pangdak lo sitame nilitum along a member tawe la pen ke office bearer long stame awi lasi nilitum ka chini dama teng pate alang litum BJP ang bongsi BJP pachiyon thulo la ke CM sarphan CM ke hayaphan ke pamang huwa BDC alang litum claim rong lo lasi dak Dhansari arat ke doana tuma phan stame nitum Karbi Abirta ke pachini thu bangkela lo nilitum do thiblang la pen ke dak CC committee la pen ke youth wing women wing la kadok ave nitum department ke thoman stam nitum kaya teng si do thiblang la si BJP atum stam la puson APHLC amen en pen la puson ke pajon ji deji phansi mo phi non ke wang jilangan phan ke chuning rilo son ke claim kle deji phansi Non kachari bom BJP agof atum ke Karbi Anglong PJR along ke do ke bikiche aswatuma phan tharli pon thek thelo. Lapen Moran pen mata autonomous council ki aningkan do o elang. Bonta Moran pen mata autonomous council along ke Moran pen mata akhayatum ansi vujok long chodji lapen ki likta thurlong chodji pupang dak pon erlo. Bonta ke isi ke aningkan do piklo lapen rata tumpen ke isi along inglong aswa khayatum ansi kilik joklong chot nang jipu akachisong asai anta deng ponlo. Bonta ke isi along non kachari bomatum la so sai pachun pon thek theder lopusi Dhansari APHLC CCMA phu Mohon Singh tok bipen ningje pon. Tin mata ke pachu bai lok muni phangi pa lu penge lason la mislead kuri ki chong thui muni tu phan rat phan lason lok athe ke dam tang da pijar ta election popu all party meeting dolo lipula arboretum crop center long alang lipulo eviction back po 20 तारीख के tuyale hai amad arat tunge ahok lobon bomat kechesong arat tunge ningarong pik lo sorani anu tinta chokpo hibikson mangke akam mangke chunpo sita nompu arni ta chunchela lason si along tinta ipachu bailok alang lasin la non kiban ji election mangke la tunge charda thang ni ke Nado mass joining pu alang litu aning ichi the along mass joining pa do hedi lage bhut ke long le lang tu mangi athe non rat tum angi joglu kali non ke digital kai pinak mati BJP tum la along tin da non mangke
Karbi Long Bindima Sao, Lepen Borolen Long Ta Long Lake Jora Kam Lok Latu. Hala Adani Daho, Mukesh Ambani, Lai Tuma Pan Long Lake PG Loxi Latum Kaita BGP. Amat, Dark Development Kamang at Jata Tunche, Karbi Long Ke. Lai Rat take long prong lo. Tuara Vipin Nonta in Hanang say, La Rong. Judani puta bap ini kan do puta dani puta inghan tuaran sike. Amat eson bakta kicuna be la. Himonto biso sormata la Karbi Long bang huta son sing ni mati. Bikas. Sita alang li ilaha ke keningi thab lang ita. Inu Chief Minister wa Sam Dr. Himonto Biso Sarma. Laso bikas ali nasi take lama na bikas abe pinda Karbi tunge ching thur abe pinang. So na khaunga na khane dunga. Latum slogan ke lasan mati. Sita noma ke corrupted latum masih tangka cerai sulap. La ke plang tung si plang red lo. Plang red thol ke plang tung mangsi. Ala te plong song pe thok ko son tha. Ke plang tung si plang bom lo ki duk bom lo. Lapen ke separate bhutar list bang ke dia tanglo la ke selam serak nang pu. La si Karbi Long Autonomous Council CM tuliram rongha aga hai panchoning rilo separate bhutar list abang ke padar de pin bang semar nang pu. La le semar be pute elit me ke jok wan be Karbi Long ke. Nama moran motok bang Autonomous Council bang kada ke ratu isi ki jok bang de elo bang. Kada bang cibuna elo separate bhutar list. Lada ke 74 years playing elo Karbi Long Autonomous Council ke. Genon purani enta la so separate bhutar list cibuna ni. Bang ini kan powelang he moran motok Autonomous Council ke. Seta bang bhutar list separate bhutar list cibuna elo. La si ni tun chuningri lo la tim Karbi Long pen Autonomous Council CM tuliram rongha ke hai panchuning ril churing rilo pen MLA aki hai la pe MP ke hai tuman chuning rilo je la so separate bhutar list bang ke pada de pin pen selam nang posi sodak pen chuning rilo la so lo give and take policy jitu Assam jitu Karbi Long la pen Meghalaya border long tala tum give and take policy tuliram ronghang ake hai Lepenge Dr. Himonto Biso Sarma, Chief Minister of Assam, lepeng Comrade Sangma. Laso jitu give and take policy bangke lake withdraw that nang lagi. Lake rat tum chedon unde lagi. Athe lada ke thang dispute away Karbi Long pen la di Meghalaya border long bangke dispute away dak permanent pillar do. De lepenge natural boundary do lada. Lasi la give and take policy bangke rat tu bangke lake chedon tekti. Bukulia Sport Association atung pen cepatur pipong CEM Madhuram lekthia sarbura karlitang sarthe lekthi amenpen langpher cricket tournament T15 volongkomaji mini stadium along kedamtang vosingi phai kretrok siar ni pen kapathu pangching pongsi kedamtang jakhong ni phai krener kepar ni angdung giti pathupon lo bangso along Blue Wizard CC Cricket Club lapen Spark CC atumang bongsi angdung giti pathupon lo Spark CC atum ke thek muchora joksi angdung giti pen chepahai ponder lo Labangso ajai megalong aluhiaman pen IEM Madhuram lekthi langpher VDC chairman Dorsing Rongpi langpher BJP Mandol Committee Amaipu Mahindra lekthi Karbi Jutang Song langpher Havaramai Amaipu Rameswar Ingti langpher Risonim Soteran Mati LRNA Amaipu Sanjutokbi lapen Bukulia Sport Association Cricket Kongchunbang Sanjutokbi lapen kaprek man penggedoatung cetong Jun tarik choksi pensi labang so kecengsi cricket tournament nilitunda Bukulia Sports Association ahir ban viponiglo lagi pini bangke kijutsi lo mata angdong kiti amai lo non nilitum kehai tapi runners up atau championship atau kami nilitum prize money atau certificate along with trophy nilitum labang so prize distribution ceremony programs kami nilitum viponiglo asi lalo ningarong pigan lo ladak nilitum langfer along
penangan ariso ejang atum ke patu pedan kecil hundu atau heksen for hundo sila to ban an se ning parong tuji la pen ke kacit thang tuji phana bangsi nin tumbori pondo Buckley Sports Association in kami di cricket kami ni tum lada bipo niglo ape non ke bagi kan kami ni tum chingbai patu pondo football tournament kami bipo ni fit for prajin pen bangso mini sports mini stadium lo masini tum la bangso football tournament kami bipo ni fit for selam be lo ni lin dan bangke pikadu gawe tournament ni chuning rilo je khela na tame de tu ninghang tu mangke patu Charlie paminang ko lapen ke borinang ko lalo ko ka telitum angsong ang dengan tame ilitum pali dulun je nona bangele tum lang nam sina Karbi long ke litum football anak kuno Morning Star bangso Morning Star tu mangke tum Karbi long ani sinong mi nang wan pilo bangke all Assam bensi litum first India along sa tamili tum chipati dun long sinon sports anak pus tamili tum penangan pakrang dun long tum Karbi long tu namas council sian sa program long hang akehai alang lipen kabori pon pen sports anak tami penan tum pakrang dun theklo lapen ke jutang anak pus tami tamili dithan lo jutang anak tamili tum penangan tum nono bangke ingdang pono lapen ke cethang dang silahan lo tum aduga we stami nono bangke aprangason kalilo itu Karbi long stami kaprek kacipati long ason al stami pinang alang songkele dundolo sports anak ke football chot kalilo badminton stami itu Karbi long ke kaprek apir the long kacipati dun stami pinang an gol melin itu cepalong dun bang fitum ta dolo si dang nili lang ferarat ariso yang handa chuneng rilo jenang litum stami an ke kapori pon padun tadak kan sinang litum scoop long po future nang litum ladak brightness dolo nang litum future mission nai product de sports anat ningi hanga tum ke bori nang po anutin na ke tek se kaprek do sports pen ke thega tum ta do lo Charlie pen ke thega tum ta do la sonta classic bepar behana pustami ke thega tum do la si kopima interest mithang ning ke hang itu hola so ning ke hang bang ke ilitum pachunji product te kapori pon bang ke kenang so se bini arang litum dame kapori pon ta si bini da kelas tame mission kan ala tu kaplang kan se nilihin dan bagalang itu kan suri kacau pajiri ko ba hiniati matum bang tame nilihin kan suri kacau pajir pon ang tan pen ke wang ke bigi cha so tum Karbi pia tuma phan ke lang roba jok ka chinek ka holo pen apran karmu det po alam ki dupigan lo la so put hak ning duk pik lo bonta la so alam ki piniar nian ta do bom lang la son si semelang so police station ke parlo babu sing ing tiarong amekar karlitang pabon ing tipen kadom terang piatum asupi karlitang namrata ing tipi artaning kan trainer cap aphanta nagong along si kititang abangar pum longpon lo la soput hak so dak pen pin rempon lo la pen karlitang namrata ing tipi aphan apran karmudet atuma phan nep ing nangsi so daga kang sai pivek nang ji pusi dhansari APHLC women wing atum pen ke hangpon padu la di dhansari CC long pen women secretary ni sabin tipi ni non that social media along ating no ni nang kok abang ke ko pia pon ma polotang te nilitum women pen nilitum ni honduk pik ni oi pik athe ko pia pon ma polotang te aprang ta batai ta la sona birta do pik lo nilitum swalo phana ke lang rop banga kichi ke beso to ke lang rop ke ber thip pen lapu asap supakamali apa bedet pachilot an ঘটনা si karjulong ke dam tang an setame la sona bangke la ke ni tu kom dem no lake si non ni tum women dhansri women pensioni ri so dak pen lake lakulo non amat lo la pen order asum la tuma bang ang ni tum phan nep ing nang vek nang ji lake justice long vek sin long nang ni tum hin pen wi dam bangke asi la son si aprang menta ini tum Karbi tum hanke bang khai ge kelang rop pena joy ni la son si chiman tiat lo non puta la si moi prang ge ave det nang po asi non ni tum women pen ge lake hokpet kan sai long vek nang po lake hokpet lake
si prang ave ansu si mo ave det nang pan na sona hotona bang arjun long le det nang ye phan non amat law and order tom alang li phan omasi ke pa pachima omasi la so nomrota intipi la dhenta kada sor alang li phan ningduk meme jinso meme jo la an apna namur det an ke si la so bangge alang li tom phan ge la ke ne vek nang alang li phan apran karmo det apo la si juning ri bangke lalu law and order tom phanta Kalitang namrata ing tipia phan pang thek thek thia tumpen apran karmodet alam kia putha kalitang namrata ing tipia hemasora tumpen Nagaon police station along lamhoi pidam det pen raikom sai kia tumpen kiritar liba siding pongsi la swalam kia long kachirap dona bangphu prasan Saddam Hussein phan Nagaon raikom sai kia tumpen nep ingnang pongsi kar jupater toka sai dengpon bomlo lapen kalitang namrata ing tipia phan apran karmodet atuma phan soda ka kang sai piwek nang ji pusi ahema soratum pen ke hang pon padu Karbi Abirta lan si kang ton lo kardom